monàrquica. Hannes dechreuil chwyldro am annibyniaeth yr Ariannin. Dros 200 mlynedd yn ôl, roedd llawer o wledydd De America yn cael eu rheoli gan frenin Sbaen. Ond yn 1810, ymosododd dyn o Ffrainc o'r enw Napoleon ar Sbaen. Roedd dilynwyr brenin Sbaen yn poeni. Beth fyddai'n digwydd yn yr Ariannin nawr? Ond doedd pawb ddim eisiau bod o dan reolaeth brenin Sbaen. Mewn lle gweddi sebon ym Buenos Aires, daeth criw o ddynion at ei gilydd i siarad am ryddid i'r wlad. Roedd y wlad yn cael ei rheoli gan Lywodraeth Brenin Sbaen yn y Cabildo, Buenos Aires. Y Cabildo oedd tŷ Llywodraeth Afon La Plata. Ond roedd rhai fel Moreno eisiau i'r Cabildo fod yn agored i bawb. Felly, gafwyd bleidlais mwyn penderfynu beth fyddai'n digwydd. Roedd Moreno yn poeni. Pwy oedd yn mynd i ennill y bleidlais? Collodd brenin Sbaen y bleidlais. Doedd pawb ddim yn hapus. Roedd Moreno hefyd yn poeni. Pwy fydd yn y llywodraeth nesaf? Dewiswyd llywodraeth newydd, ond roedd rhan fwyaf yn ffrindiau i frenin Sbaen. Doedd Moreno a'r criw ddim yn hapus. Felly, casglon nhw enwau mwyn newid y bobl oedd yn y llywodraeth. Aeth pobl at y Cabildo. Doedden nhw ddim yn hapus fod y llywodraeth ddim yn gwrando arnyn nhw. Roedden nhw'n gwisgo riban i ddangos pwy oedden nhw'n gyfnogi. Dywedodd Saavedra ei bod nhw am newid y llywodraeth eto. Newidwyd yr hen lywodraeth. Roedd Moreno, Saavedra a Lleill yn hapus iawn. Roedd Belgrano, Moreno a Saavedra yn rhan o'r llywodraeth newydd. Ond Sbaen oedd yn rheoli o hyd. Yna ddechrau chwyldro dros annibyniaeth i lawer o wledydd De America i fod yn rhydd oddi wrth Sbaen. Hyd heddiw rydyn ni'n dal i gofio breuddwyd Moreno am rhyddid a thegwch.